Хылаԥшрада ақалақь иалоу арахә рызҵаара изныкымкәа ишьҭырххьеит Очамчыра араион ахадараҿгьы араионтә еизараҿгьы, аха ари азҵаара алацәажәара иаанашьҭуа алҵшәақәа маҷуп. Иахьатәи аамҭазы Очамчыра ақалақь аҿы арахә рзануп 70 ҭаацәара рҟынӡа. Урҭ реиҳараҩык араион ахада хаҭала дрылҵны драцәажәахьеит, иҟоуп дара рыбжьара арахә зҭихьоугьы. Мы не должны дублировать работу одной структуры, другой, путать что-то с чем-то. Иашаны исҳәо. Мы все озабочены этой ситуацией. Но каждый должен сделать свою работу. Когда каждый сделает свою работу, меньше всего нареканий будет. Пока мы просто-напросто цәажәара. Есть соответствующее наше распоряжение на основании всех этих: выпас и содержание скота в черте города Очамчира запрещено. Дважды посещал, ну, из 47 хозяйств, ну, 25 хозяйств, дважды. Мы сказали всё. 15 человек уже продали свою скотину, 15 человек, куда я приходил, просил, умолял. Если каждый так сделает, это будет нормально. Акомиссиа аилатәараҿы дықәгылоу араионтә еизара адепутат Даур Ҵәыџьба дазааҭгылеит аизара адепутатцәа аҵыхәтәантәи аамҭазы ари азҵаара иазкны имҩаԥыргахьоу аусурақәа ртәы. Мы прекрасно понимаем, какую работу провели по озеленению и жители нашего города, и представители администрации, зелёного хозяйства, и вообще всеми усилиями, значит, и отдела молодёжи, и всеми нами была проведена определённая работа, и депутатами, и всеми. Честно говоря, этот вопрос остаётся таким вот нерешённым. И вот Акомиссиа аилатәара иалахәын иара убасгьы ақалақь ауааԥсыра. Дара еиуеиԥшым ажәалагалақәа ҟарҵеит хылаԥшрада ақалақь иалоу арахә рызҵаара аӡбаразы. Ишдыру еиԥш, Очамчыра амшын иаԥну қалақьуп. Аԥхын арахь иаауа аԥсшьацәагьы рхыԥхьаӡара рацәоуп. Араион ахадара амчқәа рыла амшын аԥшаҳәаҿы аусурақәа маҷымкәа имҩаԥысхьеит. Ақалақь ахаҿра аиӷьтәразы араҟа еиҭарҳаит хыԥхьаӡара рацәала ашәҭқәеи аҵиаақәеи. Аха ақалақь иалоу арахә урҭ хыжәжәаны ирфоит, мамзаргьы иркәаҳауеит. Аилатәара ахыркәшамҭазы араион ахада ажәалагала ҟаиҵеит мышқәак рыҩныҵҟа ақалақь аҿы арахә ззану зегьы алархәны аизара амҩаԥгаразы. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.